Haleluya, Del te sunchol tu kai san andre po live, vi kai si po Zoom. Me manglemas akana ek sekundo te ulaves ma ek data, te janav te si les o Del ek vorba tuke, ek plano tuke, kai si te anel amaro phral o Lole akana. Lole, das tute o than akana, Del te sunchol tu, le o miko, ja angle. Amen. E pacha le Devleski te avel pe tumende, penen mange te si ke mishto ashunjol, te si ke si savorta. Jo. Amen. E pacha le Devleski te avel pe tumende, svintsol tumen o Del savoren, ai mangav te naisarav le Devleske anda them e Skandinavia, Švedo, ai sa le forurea kai si okolo, Stokholmo, Malmö, ai karingodi si, ertin ma ke chi janav sa le anava, markar ke areslem ji tumende, markar ke akhardian ame, markar ke servisardam le Devles, ma kamav te phenav tumenge, areat raduime sim ke sim tumentsa Švedo, ando anav le Kristosko, ai vi le phral, kon godi dikhel ame po Facebook, ai po Zoom, numa special sas ma ek vorba karing o Švedo, karing le khangeria, karing le servitorurea, pastorurea, ai vi karing amare phral, pheia, kristianorea, kristianki, ande kadia ret. Mangav te naisarav vi le phrales le Danielos, kai de papatsima pachav sa e tim le pastorongi, akhardia ame te sai servisaras tume ande kadia ret, te sai podais tume areat, ai kamav te phenav tuke vareso ando anav le Kristosko. Si tu ek Del baro, si tu ek Del juvindo. Kai janel so trubul tu ande kadia ret. Kai janel cha familia, kai janel che narodos. Pachav ande kodo Del kai ret si te del amen sa duma. Ai o divano kai trubul ame ajes, mangav ando anav le Kristosko si te phenav tuke kacha buchi ke trubun amare thema te vushchen. Phenes mange Lolia sar, ajes sam varekai godi blokime, ashade, nashchi jas, nashchi avas, nashchi keras so ame kamas, so kames amendar, kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Del o Del ek zor, vuliarel o Del ek svintsomos, vuliarel o Del peske duhosa ek zor pe svako kher, pe svako familia te vushchel e khangeri le duhoski. Chi dav tu sa duma pa zido, muro phral, muri phei, ke vi amende o zido kai jas te chidas ame phandadolo, nashchis, numa ashun so kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. E khangeri le duhoski chi trubul te ashajol, e khangeri spirituel, e khangeri le duhoski trubul te jal angle. Anda kodo kamav te lav ma akana ando divano lokores, ai te vulavav tumentsa ando anav le Kristosko e papatsima le Devleski so da ma o Del. Ferdi mangav ma ek data te pushav katar le phral o David, le shavore, te si ke mishto ashunjol, te si ke chi meshail khanchi, te sai jas vorta ande vorba le Devleski. Te sai phenen mange. Okej. Sudam khanchi ma lokores e muzika, manglem andar le phral. Amen. Kade mishto, mure phral. Amen. Te kames, aven akana te utras e vorba le Devleski ai jinas ando 1 Samuel, kapitulo 17, verseto 33. Ai kathe del duma o imperato Saül, ai phenel le Davidoske: David, tu nashchi jas te mares tu karing kontra kado filisteo o Goliat. Ando 1 Samuel 17:33. Ke tu san prea terno, tu san prea tsinoro, ai vo si yek bari ketana, kai janel te marel pe de tsinorara. Te kamen aven phanavas amare akha karing o Del o juvindo, ai mekas te del amen sa duma o Del. Janes, chi si me ek magiciano, chi si me kukarestar kai sai lasharav sa ande ek segundo, na. Vi me sar tute, bizi ma sa muro pachamos, muri vuzdiala, muri confiance ande vorba le Devleski. Anda kodo ando anav le Kristosko aven phanavas amare akha, ai manglemas akana amaro phral o Daniel te sai rujil amenge, te sai putrel o Del amaro gindo ando anav le Kristosko. Ja angle. Amen, aleluia. Father, avas angla tute, Devla, muro Del. Janav te si te des tu ma amensa ka amaro ilo, Devla. Janav, Devla, amaro ilo putardol ka chi vorba iuindi, Devla, muro Del. Chi vorba iuindi si duho ai traio, Devla, muro Del. Mangav, Devla, te suntsos e loleas, Devla, muro Del. Te anvindi les, uzi les, Devla, te nakhel i vorba iuindi le Devleski lestar, Devla. Te anel i vorba le Devleski ka amaro foro, ka amaro narodo, anda amari kumpania, Devla, muro Del. Janav gado chaso binimelo ai suntsumelo anda anav le Jesusosko, Devla. Vi kongodi kai si andre, vi po live, Devla. Mangav o vas le Devlesko te avel pe lende. Mangav o rat le Kristosko te avel pe lende, Devla. Ages, ages, Devla, muro Del, si te putres le felesti le raioski, Devla, pa amende, te si te suntsos chi buchi akana, Devla, muro Del, ai chi keras khan chi bichiro, Devla, muro Del. Sunto Duho, le o than, Sunto Duho, le o than, le o plano anglal tu akana, Devla, muro Del, anda anav le Jesusosko, in the name of Jesus, Devla, muro Del, dikheriv gado chaso, gado programa angla tute, Devla. Amen. Aleluia. Aleluia. Ai ages kamav te dav tu saduma khangeri o kumpania le Devleski anda ek storia kai janes la, prijares la. Numa pachav ke ages kamel o Del te revelil amenge vareso, te del amen saduma pe situaciona kai nakhas ages anda amare tsama. A storia janes la, e storia si pa Israel kai jal karing le Filisteore. Ai e pervo buchi kai te kamesa sai dikhas si kado, ke le Filisteore gele karing o Israel te roden lendar chingar, te roden gera te keren, te avel ek marimos mashkar le dui kumpeni. Ai o pervo punto kai kamav te dav tuke te sikavav tuke si kado, ke sada yek o dushmano rodela chingar karing le shave ai le sheya le Devleske. Sada yek o dushmano rodela te peravel, rodela te destruil, rodela te dukhavel o narodo le Devlesko. Numa, aleluia, avilem te phenav tuke ando anav le Kristosko, ke si tu ek Del baro, si tu ek Del juvindo, kai janel katar nakhes, kai janel chi situaciona, janel o Del ke nakhes pa ek vremia phari, pa ek vremia truno, ke ama murim vi tu san ande kodia gera, vi tu san ande kodo marimos, numa avilem te phenav tuke ando anav le Kristosko, ke si tu ek Del baro juvindo, kai lel sama pe tute, ai lo tusa. Aleluia. E vorba le Devleski sikavel ke o dad katar o David, aleluia, o Izai, vi vo janelas ke leske shave, leski kumpania la ande gera, ando marimos, ai janes so kerdia, akharda le Davidos. Ai phenel kadia e vorba le Devleski ke da les hantsi sumunsi peke, da les mago, ai da les chiralogo, ai phenel leske kadia: Ja, ja inger che pralenge kai si ando marimos, ja inger lenge. Ai kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, muro phral, muri phe, tu kai shunes ma, ai te kames vazde cho vas. Janel o Del katar nakhes, dia pe gindo tute, ai ages tradel tuke ek zor anda cheri, ages tradel tuke pe pesko servitoro yek vorba kai si te zurarel tu ando anav le Kristosko. Varekon te pachal te phenel amen, varekon te naisisarel le Devleske, ke si tu ek Del kai del pe gindo tute. Aleluia! Dikhes che baro o Del, che juvindo o Del. Aven palpale boldas ka storia. Ai katse dikhas ke dikh mishto, o Israel, e kumpania le Devleski, vushtili, geli te marel pe kontra le Filisteoria, gele te maren pe, numa vareso mashkaral sas, ande ek data antergile, ande ek data stopisaile, ande ek data ashade pengi buchi, sostar, ke ashunde ke ka penge dushmaia si ek baro Goliat. Ek baro manush kai daravel la kumpania. Ek baro manush kai janel te marel pe. Sikavel e vorba le Devleski, a istoria, ke leski kaska kai thola po shoro, leski zgarda kai thola po kolin, kintirina 58, 5900 kili. E sulica kai sas ande leske vas, e sabia, von dui kintirina 20, 30 kili, yek baro manush, yek darano manush, phare bucha pe leste, ai avelas te marel pe karing o Israel. Ai kadia si butivar ke karing amende aven djeli bare, kai chi mai das lenge ano gor. Univar aven djeli phare karing amende, kai chi mai janas kai te das o shoro. Ai phenas: Devla, sar te kerav te dav opral, sar te kerav te niriv, chi dav ano gor, mo problemo prea baro, e situaciona prea phari la mange. Numa ando anav le Kristosko kamav te phenav tuke ek baro sekreto ando anav le Kristosko. Amborim nai o problemo, e situaciona chiri kai peravel tu. Phenes mange sar? Amborim o problemo si kado, muro phral, muri phei, kamav te ashunes mishto ke si te dav tu ek bari chaia. Amborim me ai tu sam prea tsinore karing amaro problemo. Varekon tailerda te phenel amen, aleluya. Ke o problemo chacho kado si, ke amborim ame sam prea tsinore angla problemo kai avel angla amende. Akatse kamav te sikavav tuke vareso ando anav le Kristosko. Dikh che chuda si, kamav te sikavav tuke kado divano. O Saül ai leske ketani kai gele te maren pe, phiraven ek baro anav. Ek kuchi anav. Janes savo anav phiravel o Saül ai leske kumpania, le ketani, o narodo? O anav Israel. Ai janes so bushol pe Israel? E vorba Israel bushol pe židovisko vorba, hebraisko si, kai bushol pe, kai znachil: O Del marel pe mange. O Del marel pe mange. Numa dikh che chuda. E kumpania, o narodo kai phiravel o anav Israel, O Del marel pe mange, daral. E kumpania kai phiravel o anav Israel, daral, anterdjili angla ek baro Goliat. Ai kadia si univar vi e khangeri le Devleski, le Kristoski. E khangeri, e juvindi le Kristoski daral, anterdjol, stopuil, ashadjol anda peski buchi. Janes sostar? Ke phenel e vorba le Devleski mai angle ando kapitolo 17, ando verseto 11, ke kana ashunde o Saül, ashunde ke o Goliat avel karing lende, daraile. Ai univar kado kamel o dushmano, kado si leski mai bari arma. Janes sar ashavel tu o dushmano? Janes sar ashavel tut ai man? Phenav tuke sar. Le vorbentsa. E taktika le Goliatoski, le dushmanoski si le vorbi, les ama mishto, phenel mai angle vorba le Devleski ke 40 djes ai 40 racha, soaco de diminiatsi, vuljelas o Goliat e har, ke von sas pel dui plaia, akatse sas, phenas kadia, o Israel sas ek har, ai pa kaverik opre, pe kaver plai sas o narodo filisteo, ai vuljenas katse te maren pe, ai vulelas soaco de diminiatsi o Goliat, phralale, pheiale, soaco de riate, ai janes so phenelas? Intimidilas, daravelas o narodo le Devlesko. Sar? Le vorbentsa. Ai phenelas kadia: No kai tumaro Del? Kon san tume? Che zor si tumen? Anen mange tumare mai zurales, kai tumaro Del? Garadjol, gelotar? Ai kadia si univar kai avel o dushmano, muro phral, muri phei, kal familii, ka narodo, ai daravel, soaco de diminiatsi avel ai phenel tuke ke gelian, ke nashtis. Phenel tuke ke chi mai des ano gor cha familiasa, hirdia da gara soro do gorose. Phenel tuke ke chi mai des ano gor pe chi buchi, che kheresa, che shaventsa, ke konik chi mai skepila tu. Avel soaco riate ai phenel tuke: Ashun, chi mai arakhesa lengri pe cho shoran. No kai cho Del, kai lo kodo Del? Ai phenel ke chi des ano gor che bezexesa, shoha chi ashavesa. Ai janes sar avelas te daravel o Israel, o narodo le Devlesko? Le vorbentsa. Kadia avelas o dushmano te daravel, ai chaches vi adjes si but familii kai pala so ashunen, pala viasta kai anklel, kai avel lenge, daran. Numa janes so si o gindo le dushmanosko? Phenav tuke so: te anterdjarel tu katar o rudjimos, te anterdjarel tu, te paralizil tu, te na mai rudjis tu, te na mai vazdes le vas karing o Del, te na mai peres pe che changa, te na mai tsipis pe cho Del, ai te manges skepimos, jutimos katar cho Del. Avel o dushmano ai paralizil la khangeria, te na mai ashunel e vorba le Devleski, te na mai lel pe pala Del o juvindo, ai te na mai rudjil pe. E sikaliares o Duho le Devlesko ramosar amen, phen amen, aleluia, ando anav le Kristosko, si te del tu sa duma o Del, muro phral. Numa kathe kamav te sikavav tuke yek defial baridjal ando anav le Kristosko. Ai kamav te pushav. Ai suako sai kerel peske gindo. Sar ta yek manush te bushol Goliat, phenam pa leste, opral le 2 metri 75, 3 meturia, e zgarda kai si les e kaska pašte 8100 kili, e sulica e sabia pašte 30, 40 kili, bari ketana, baro manush kai marel pe, kamav te pushav tu vareso. Sar ta kado baro manush kai si Goliat, gelia leske 40 djes te jal te marel pe karing o Israel? Sostar chi gelo vo o pervo djes? Sostar vo chi gelo o duito djes? Tala ke vo si kadia de zurali ketana, de bari ketana kai daravel. Sostar chi gelo o pervo djes te jal te marel pe? Vai o duito, sostar gela lake 40 djes? Kamav te phenav tuke sostar, ke amburim, ashun mishto. O dushmano Goliat sa kai darala katar o Israel. Kamav te aliares mishto, muro phral, muri phe, ke te avino vo kadia de zuralo, gelino o pervo djes te atakil, te marel pe, numa chi gelo, janes sostar? Ke o dushmano si kai daral katar e khangeri, o dushmano si kai daral katar le makhle, le shave le Devleske. Me pachav ke vi o Goliat ashundia peske kanensa ke o Israel si, aleluia, kai si o Del lensa, kai o Del marel pe anda lende, aleluia. Ai vi o dushmano ashunel, janel ke o Kristo lo amensa khangeri o vaz e che vaz, janel prai mishto ke tu san chindo, pochindo, pochindi katar o rat le Kristosko, janel o dushmano ke tu san e kotor anda khangeri le Kristoski. Ai daral tutar, o dushmano si kai daral katar e khangeri. Phenav tuke kastar daral o dushmano, muro phral, muri phe. O dushmano daral katar ek phral, ek phe kai rudjil, aleluia. Katar ek phral, ek phe kai pachal ande pesko Del. O dushmano daral katar ek manush kai pachal ande vorba le Devleski, ai lel pe pala Kristo. E phenav tuke, daral. 1 Ioane 4, verseto 4, phenel e vorba le Devleski ke mai zuralo kodo kai trail ande amende sar kodo kai trail ande lumia. Dikhes, muro phral, muri phe, o problemo, phenem ke pale avav katse. O problemo si ke amburim me tu sam prai tsinore angla problemo kai avel angla amende, prai tsinore dikhas ame. Jav tuke mai angle. Aleluia. Katse si kai serama ke le apostolure avile ando Lukas 17, verseto 5, ka Kristo. Ai janes so mangle? Raia, so? Parear vazde amaro pachamos. Muro phral, muri phe, manglemas tu te vazdes cho vaz ai phen: Devla, avile e dar pe mande, avile o problemo, numa Devla, vazde muro pachamos, aleluia. Parear muro pachamos, aleluia. Ai phenel o Mateo, verseto 20, phenel o Kristo kadia: Ashunen, tala ke si tume pachamos kadia de tsinoro sar kadia sumuncha, tu phenesa la plaingake te lel pe ai te jaltar, ai kadia musai avela te kerel e plaing pala so tu pachaian ai phendian che mosa. E vorba le Devleski phenel ando Marko 9:23, sa si posible, sa si posible kodaleske kai pachal. Numa akana trubul te pushes tu, muro phral, muri phe, dav tu ek chaia bari ando anav le Kristosko. Apo trubul ma, kunimar gindis ke trubul ame, phralale, pheale, o pachamos kadia de baro sar ek plaing te mishkis le djeli angla amende. Ai na. O Kristo si kada te avela tu tsinoro pachamos sar e sumuncha. Kunimar gindis ke trubul ame o pachamos la plaingako te mishkis e tsinori sumuncha, nai. Kamav te phenav tuke vareso ando anav le Kristosko. Nai o divano katse kaste si mai baro pachamos, vai kaste si mai hansi pachamos. O problemo si kako, muro phral, muri phe, ashun mishto. E buchi si kacha, kodo pachamos kai si tu, kodia muzura pachamaski kai si tu, kai thos la? Kai thos la? Ke nai djela trubul ma mai baro pachamos, vai ke prai tsinoro pachamos si ma, no. E buchi si kadale pachamasa kai si tu ando Del, ai janav ke pachas ando Del. Kai thos les? Ke kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, ashun mishto, khangerio, te si tu tsinoro pachamos, sar ek sumuntsa, numa te thodan les ande ek baro Del, kerdol pe ek miraklo, aleluya. Te si tu tsinoro pachamos, ai te thodan les ande el vast le bare Devleske, dikhesa o miraklo, dikhesa e chuda, dikhesa o sastimos ande cho kher, ando anav le Kristosko, ke ek tsinoro pachamos ande ek baro Del, ai e chuda kerdol, ek tsinoro pachamos ande ek baro Del, ai le zidure, ai le falure peren tele, ando anav le Kristosko. Varekon te pachal, te phenel amen, te phenel aleluya. Dikhes, muro phral, e buchi si kacha. Aven te thas amaro i vuzdial, amaro pachamos ando Del o juvindo, ai o Del o baro, aleluya. Phenel e vorba le Devleski, adjes ramosardem, Exodus 14:14, me o Del marama anda tumende, aleluya. Aven jas mai angle, ai phenel e vorba le Devleski kadia, ke areslo o David. Areslo o David ande gera. Akate kamav te ashunes mishto, muro phral, muri phe, si te del tusa duma o Del. Areslo o David ande gera. Eta ke jal e buchi, numa vareso o David ashunel, ashunel sar kodo filisteo stramil le narodos le Devlesko, stramil e kumpania le Devleski, ashunel sar kodo filisteo stramil vi le Devles, ai janes so kerda o David? La les sar ek holi, la les sar ek jaro, ai phenel kadia: Jikana mekena kado filisteo te stramil le narodos, jikana mekena kado filisteo te stramil mure Devles, jikana. Ai adjes kamav te pushav ando anav le Kristosko. Jikana mekasa le dushmanos te stramil amare familien. Jikana mekasa le dushmanos te stramil pe ka amare famili. Jikana mekasa le dushmanos te amil pe ka narodo le Devlesko. Ai phenel e vorba le Devleski ke lia les sar ek holi. Jikana mekena. Ai adjes kamav te pushav tut, phrala, pheo. Jikana mekesa le dushmanos te amil pe ka cho kher, ka chi familia. Jikana mekesa o nekazo te avel ande cho kher. Jikana mekesa ka holi te del ande cho kher. Jikana mekesa e vuritsenia. Jikana mekesa, jikana avela tuke dosta. Numa adjes kamav te bushavav le shaven ai le sheya le Devleske, kodola kai si le kilo sar o David, te avel tumen ek holi spirituel, duhoski, o Shvedo vushchi opre ando anav le Kristosko, chi akharav tut te avel tu chingar manushensa, dur amendar, ai firil o Del suakone kes, numa te avel amen holi, pe soste, pe suako duho kai kamel te amil pe ka amare khera, po duho la chingarako, po duho le resprimasko, po duho le nekazosko, ando anav le Kristosko, varekon te vushchel ai phenel no, stop, chi mai mekav, ando anav le Kristosko. Trubul ame manush kadia ketani, kai vushchen ai phenen no, stop, me marasa ma ande amaro kher, vazde ta cho vast, me mara ma anda muri familia, me mara ma anda mure glati, numa inke mai but, mara ma anda muri kumpania, mara ma anda muro foro, mara ma anda muro them, so, te na mai mekav le dushmanos te kerel so vo kamel, te na mai mekav le dushmanos te respil le familien, ai te anel nekazo, holi, dukh, dosta sas ando anav le Kristosko. Varekon te vazdel pesko vast ai te phenel dosta sas. Dosta sas, dushmanona. Adjes le ketani le Devleske vushchen. Na anda zor amari, na ando anav amaro, na ando anav la khangeriako amaro, sar bushola chi khangeri, numa nichi, numa ando anav le Kristosko vushchas, aleluya. Trubul ame manush zurale, vushchi, tremosavo khangerio, puter che yakha. Ke kumpania trubul la servitoria, manush kristianoria, phral, pheya, kon godi te vazdel pe palpale o them, ando anav le Kristosko. Phenel e vorba le Devleski kadia ke akharda les o Saül le Davidos, ai phenel kadia: David, nashti jas tu te mares tu. Sostar? Ke tu san prea tsinoro. Tu nashtis te jas te mares tu. Tu nashtis angla kako baro manush. Volo de tsinorara janel te marel pe ek bari ketana si. Ai tu prea tsinoro san. Ando anav le Kristosko te žaltar kado glaso anda che gindo, anda che kan, kaj phenel tuke tu na rudžisavo, tu na vazdečovas, eta dikh, našti žas te mares tu pe cho problemo, phrav barolo tuke, phrav vučolo tuke, ando anav le Kristosko, aleluya! Vušti David, ando anav le Kristosko, ai phen no! Vi talake sim cinoro. Aleluya. Si jekh Del kaj trail ane mande, kaj si maj baro sar sa. Aleluya. Ai vi te sim cinoro, si maj Del baro žuvindo kaj trail ane mande, kaj del maj zor. Aleluya. Na phen tuke ke cinoro san, na phen tuke ke tu naštis, familia, dav tu sa duma, tu kaj san dad, tu kaj san de, ašun so phenav tuke, na gindosavo, ai phen tuke naštiv, abandoniv, mekav kado fight, kado marimos, kača guerra, ke hasardem. No, mar tu pala che šave, mar tu pala chi še, mar tu pala trajo le Duhosko, mar tu pala khangeri, mar tu pala trajo le Devlesko ane cho kher. Ando anav le Kristosko, na phen tuke phrav cinoro, na phen tuke ke tu naštis. Ke kana akharel tu o Del sar khangeri, akhardea tu te aves opre, aleluya. Či avesa tu e pori, tu san o šoro, aleluya. Varekon te phenel amen, aleluya. Mar tu anda cho kher, mar tu anda chi familia. Ai phenel o David leske kadia, boldel leske, ai phenel kadia: Amperatona, kana chi sluga garavelas le bakrora peske dadeske, ai avelas o ursolo, avelas o liono, žalas chi sluga te ankalavel peske bakroran anda muj le ruvesko, anda muj le lionosko. Kamav te phenav tuke so značil kača buči. Moro phral, muri phe. Žanes kaj lo maj baro maripe? Kote kaj konik či dikhel tu. Kote kaj san korkoro, dikh o David korkoro sas. Konik nas te dikhel pe leste, konik nas, či jekh jak te dikhel pe leste so kerel. Ai phenel ke ando garado voskepilas peske bakroran katar o ursolo ai katar o liono. Kamav te phenav tuke ke te kamesa te iniris le maj bare buča, ašun, ža ane chi soba, rudžisar, mang anda che šave, eta e čači buči, eta sar niris, aleluya. Kana garaves tu ane chi soba, kaj phenel o Mateo 6:6, ai manges katar o Del ando garado, ai rudžis anda kumpania, ai rudžis anda che šave, ai rudžis anda chi familia, aleluya. Del tu o Del e posibilita te iniris maj bare marimata. Varekon te phenel amen, varekon te phenel aleluya. Kana konik či dikhla les. Ai kado trubul amen, moro phral, muri phe, ando anav le Kristosko. Trubul ame o garado le Devlesa. Trubul ame kodia relasiona le Kristosa. Aleluya. Vazde tar cho vast, kamav te rudživ tuke jekh minuto, mangela sar te žav pe punto angle te getov. Te retablil pe, te rašavol, te sastiol palpale chi relasiona le rudžimaski ando anav le Kristosko. Te arakhel o Del, kiria bagara solo dogoro sekia magarase. Te arakhel o Del palpale o antari, o garado. Varekasa dav duma, kon perada cho antari? Cho antari kaj plačalas le Devles kana tu sas bah po bah, ai nai sas cho rudžimos karing o Del, kon ašadia tu? Vazde palpale cho antari ane cho kher, ane chi soba e garadi, ke kote kaj si antari, hirja dagara soro bogorose, vulel e jak le Devleski, kote kaj si antari, vulel o atueto le Devlesko, kote kaj si antari, puterdol o čeri le Devlesko pe tute. Moro phral, muri phe, mangav tu ando anav le Kristosko, aven vazdas palpale antari ane amare khera, aven vazdas palpale o antari maškar amari familia, cho bah po bah, na mek respime cho antari, ke trubul te vulel e jak, o svintsomos le Devlesko pe cho kher. Kadia si kaj o Eli dia po lažav le kavre profeton, ai phendia: Dikhena ke pala trin džes muro Del si te del ma atueto, aleluya, jagasa, keren tumen so kerena, ai kamav te phenav ando anav le Kristosko, ka nasvalimos, keresa so keresa, ka problemo keresa so keresa, ka čingar keresa so keresa, ando anav le Kristosko, me vazdav muro antari, ai muro Del kaj si baro žuvindo, si te del anglal pe muro rudžimos. Varekon te phenel amen, varekon te phenel aleluya. Oh, merci, Seigneur. Gloire à Jésus. Ai phenel e vorba le Devleski kadia, ke gelo o David po maripe. Ai akana ašti te sarav, mure phral. Ai phenel ke la peski rovli, ai gelo tar ka haing le paeski kai paioro. Ai phenel ke anda pai la panš baras kurtsome. Ai phenel ke thodia le peske ande pesko gonoro. Kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Džanes so kerda o David? Eklipisailo, la pe peste so trubul. Ai džanes so reprezentil, aleluia, le bara? E vorba le Devleski. O pai reprezentil o Svinto Duho, ai e rovli džanes so reprezentil? E autorité le Devleski. Kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe, mai anglal sar te žas te mares tu pe cho problemo, mai anglal sar te thos tu angla cho problemo, ando anav le Kristosko, eklipisavo, beš ano rudžimos, ža la vorbasa le Devleski, mai ker mai bari, ža kon autorité, kon autorita, avec l'autorité de Jésus, alléluia, ande che vas. Na ža kadia šukes, sichilam te žas šukes, ai džanes sar sichilam te žas angla amaro problemo? Phenav tuke sar, roimasa. Ai korovicis ame. Ai telaras ame, phenas: Devla, žutisar ame. Na, ando anav le Kristosko, eklipisavo ano rudžimos, ža le rudžimasa, ža mar tu ando anav le Kristosko, la vorbasa le Kristoski lela tusa, ai ža karing o hohaimos le dušmanosko, ke phenav tuke kača gera savi si spirituel, o hohaimos le dušmanosko, karing o čačimos le Kristosko. Ai kathe si kai trubul te las e vorba le čačimaski pe amende, avec autorité le Devleski. Pherda, makhle anda Svinto Duho, ai te žas kontra hohaimos le dušmanosko. Savo si o hohaimos le dušmanosko? Gelian, hasardian, našti mai mares tu. E khangeri phandadi, ma nai kai žas, dikh le rom so keren, ma nai ordina, dikh khonik či mai rudžil, khonik či mai džilavel, ma nai ma vazdine, ker akana so kames, no akana tu o mai but avesa, kai te rudžisa tu, anklela vareso, no akana tu san kai te phenesa vareso, lena pe para tute le manuš, no, kado si o hohaimos le dušmanosko, tu ža la vorbasa le Devleski, kai phenel ando Ezekiel kadia, o Del rodel jekhe manušes, kai inkerdol ande rana le zidoski, te rudžil anda kompania, te mangel anda kompania, ai o Del kerela pe leski, muro phral, muri phe, servitoro, pastoro, dav tusa duma, vušti ai tho tu angla kodia rana, kothe kai preznil pe sa, ai tho tu ai inkera pe no, inkera mure themes, inkera mure foros, sar e ketana le Devleski, ke žanav ke o Del si te boldel peski mila pe amare rom, pe amari kompania, ando anav le Kristosko. Varekon te phenel amen, varekon te phenel aleluia. Ai phenel ke o David gelo te marel pe, ai kotse phenel kadia, ke o Goliat inker stramilas les, numa phenel kadia: Goliat, tu avilan karing mande la sulitsasa, tu avilan karing mande la sabiasa, numa, aleluia, me avav karing tute ando anav mure Devlesko, aleluia. Eta so trubul ame. Khangerio, ando anav le Kristosko. Numa mai ek punkto kamav te lav tuke. Dikhas ke katse o Goliat sas les armi. Ai žanes so si leski arma? E sulitsa. Žanes so si e sulitsa, le mai terenge te phenav, e lancia, dikhan o baro kaš kai si, ai tane pesko gor si sar ek sastri pusado, ek sulitsa phenel pe. Kamav te phenav ke e arma le dušmanoski sostar e sulitsa, ke les sama mišto. Ek sulitsa te del pesko efekto, naštis te šudes la, dikh kadia, ferdi angle. Musai e sulitsa te del pesko efekto, te lel peski zor, te cirdes palpale le vastesa. Te žas palpale le vastesa, ai so mai but palpale žas, mai but zor si tu te šudes angle le dumesa, le vastesa, te aresel ka pesko cilo. Kamav te phenav tuke e teknika, e buči le dušmanoski, žanes vo so kerel? Sar e sulitsa kerel, žal ane cho palpale. Ke kongodi kamel te vuščel karing leste, Džanes so kerel o dušmano? Teknika si les. Phenel kadja: A tu vuštes karing mande, a po dikh so kerdjan, dikh so phendjan, dikh so kerdjan ane kuča vremja, dikh kon san tu, a žal ane čo palpale, a puril tuke so kerdjan, puril či doš, puril čo bezer, puril so kerdjan, a džanes so, kovljarel tu, a žal ane čo palpale, arakh tuke šud, avla, numa ando anav le Kristosko kamav te phenav tuke ke si ame ek amblakato paša dat, aleluja. A phenav tuke sar kerel buči kado amblakato, kana preznais či doš, kana preznais čo bezer, vol o čačo Del te jertil tu, aleluja, ke o rat le Kristosko vužarel, o rat le Kristosko parnarel maj parno sar o iv, a phenel o Kristo kadja, phenel o Del kadja, či maj serava ma katar či doš, lava la, šudava la ando maj profundo la marjako, ando anav le Kristosko, kana kiis tu, kana manges jertimos, sar kaj mothol o priše, o proverbo, ke kon puril aj mekela peski doš, si te lel e mizerikordia, e mila le Devleski. Na maj mek o dušmano te kundanil tu, kana godi lela te phenel tuke, a po dikh so kerdjan, dikh so phendjan, phen no, me manglem jertimos, me manglem ma katar o Del, me purisardem muri doš, aj o Kristo jertisardja ma, o Kristo vužardja ma peske ratesa, ma naj kundanaciona pe kodola kaj si ando Kristo, aleluja. Aj tala ke o dušmano avel karing tute, aj kamel te puril so kerdjan, te puril či doš, kamav te phenav tuke vareso, so trubul maj tu te keras. Ame trubul te phenas leske so nakhlo, ame trubul te puris leske lesko passé, lesko past, aj te phenas leske kadja: Dušmano, na, tu san kaj hasardjan, tu hasardjan po trušul pe Golgota, kerav tu palpale te seres tu po trušul pe Golgota, muro Raj o Kristo, aleluja, phendja: Tate, sa si kerdo, a kana phendja kodja vorba, inčardja čo šoro, phaglja či zor, aleluja, eskepisardja ame o Del. Eta so si leski buči, hasardja, aj ame nerisardjam. Aj phenel e vorba le Devleski ke la o David peski fronda, aj phenel ke thoda ek bah, aj la pe te šudel ek bah. Aj ek bah trubusardja. A šun mišto so phenav tuke. Aj reslo direkto ano šoro katar o Goliat. Aj o baro Goliat kaj daravelas. O baro Goliat kaj nekežilas, o baro problemo kaj avilo karing o Izrael, pelja tele. Aleluja! Džanes so trubusardja? Jekh dab. Jekh dab. Aj džanes kaj de ma gindo, mure phral, mure pheja, de ma gindo kaj jekh manuš kaj trubul te žal te marel pe, phenas kadja, vaj pe boksa, vaj pe so kamesa tu, dikhljan lanca ma, vulimar maj but preparaciona si. Maj but preparaciona si, sar o maripe, sar o fight. Vulimar o fight, anda jekh dab kergjol KO. Numa maj but preparaciona sas, kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, a šun mišto, pe duj puntoja kamav te žav. Amborim but vremja nakhlan, but defjal ando čino, ando stres, ande holi, ande vuricenja, ando nekazo, ando nasvalimos, aj phenes: Lolja, de kadiči šon, vunja de kadiči berš, numa kamav te phenav tuke, jekh dab trubul, jekh dab pačamaski te perel čo problema ando anav le Kristosko, sar o gažo kaj sas 38 berš nasvalo ando Johanes 5, aj ande dat avilo o Kristo, phendja: Kames te sastjos? Aj phenela: Vušti opre, aleluja. Jekh segundo trubusardja. Kamav te phenav tuke ke čo problemo akana ande jekh segundo šaj perel, vazde ta čo vast, či holi, ande jekh segundo šaj perel, čo nasvalimos, čo nekazo, aleluja, ando anav le Kristosko, ande jekh dab, či trubula lungo, a po amborim phenes ke a po lungo džel avela, a po sodi vremja maj žala, no, ando anav le Kristosko. Svako džela anklel kodaleske kaj pačal. Svako džela žal po vušoro kodalenge kaj kamen le Devles. Aleluja. Ke džanes sostar? O Del vužarel čo drom. O Del putrel tuke le droma. Vazde ta čo vast, o Del putrel tuke jekh vudar kaj sas tuke phanado. O Del putrel tuke jekh vudar kaj sas tuke phanado de kači but berš. Le čo svintsomos. Aj preparaciona sostar? Ke trubul ame but te bešas ano rudžimos. Trubul ame but te bešas pel čhangende, te rodas e vorba le Devleski. Aleluja. Aj dikhesa sar ande jekh segundo familiji, dav tusa duma Švedo, familiji si te parudžon. Dav tusa duma servitoro, pastoro, tu kaj nekežis ana čo them, ana čo foro, tu kaj amborim gindisas a po truno kača familija, truno tare sav kathe, eta dikh či parudžon, eta dikh maj but čingar, maj but problemo, a šun, svako them nakhas kado, ma dav duma ka sa mure servitorurja, ka sa mure pastorurja, ka sa mure phral, kai keras buchi ande khangeri le Devleski, kamav te phenav ke te besham but ano rudjimos, te besham but ande vorba le Devleski, te peliam pe amare changa, te vazdam amaro glaso karing o Del, ande ek segundo, so tu kai mange majola ke sek baro zido, perel ando anav le Kristosko. Ai dikhesa sa le famili sastion, sa le famili delivrin pe ando anav le Kristosko. Aleluya! Ai o David peradia pesko problemo. Numa chi ashilo katse. Mai kerdia vareso, ke musai mange te phenav tuke. Amburim te da pe gindo kadia, peradem o baro Goliat. Numa amburim kam sa mai vushchel. Ai chi mai kamav te vushchel. Musai te getol leske buchi, vazde ta cho vast. Musai cho problemo ajes te getol. Musai cho nasvalimos ajes te getol, dav tu sadum ando pachamos ando anav le Kristosko. Musai ajes svako buchi kai avili kontra karing tute te anterjol ando anav le Kristosko. Ai nai dosta te peraves les. Janes so kerda o David? La e arma katar o Goliat. La e bari sabia, e bari shuri katar o Goliat. Ai janes so kerdia? Tsirdia la pala peste. Me pachav ke de fial phari sas, ke te avel kintari kadia sar o Goliat, te inkerel ek sabia, chi pachav ke ek sabia 2 kilengi, 3 kilengi. No, pachav ke de fial bari, ai de fial phari sabia. Ai janes kai da ma gindo? Ka muro Rai o Kristo. Da ma gindo ka muro Rai, ka muro Imperato o Kristo. Sar vivo lia kodo baro trushul, la e arma le dushmanoski. La e arma le dushmanoski, ai janes so kerdia? Tsirdia la pala peste. Ai anklisto ji karing o pre pe Golgota, kai bushol pe amende Golgota, me pachav ke tume lajren mange kana phenav kadia, le lieu du crâne, kai phenel pe o kokalo mosko kai si, kadia phenel pe hebraisko, kadia bushol pe hebraisko, ertin ma ke nai mai vorta e vorba e romani. Numa o David janes so kerdia? La e sabia, tsirdia la pala peste. Ai janes so kerdia? Tsodia o puro po kolin katar o Goliat, ai vazdia kodia shuri, ai shindia lesko shero, aleluya! Te na mai avel vurma, te na mai avel anav pa Goliat. Ai vi o Kristo, aleluya, la kodo pharo trushul, ai janes kai tsoda les? Vorta opre pe plain Golgota, aleluya! Ai kotse shorjilo lesko rat, kotse pochindia anda tu, anda ma, kotse phagla e zor le dushmanoski, kotse shindia e zor, o shoro le dushmanosko, aleluya! Ai skepisardia ame amaro Del, liberisardia ame amaro Del, andia amenge o sastimos, anda kodo me pachav, vazde ta cho vast, ando anav le Kristosko. Anda kodo me pachav ke o Kristo phendia: Tate, sa si kerdo. Varekon te phenel amen, aleluya. Ai phagla o dushmano. Gindisailo ke nerisardia, numa o Kristo phagla leski zor, aleluya. So bushol pe kodo lolia? Libero san, frei san ando anav le Kristosko, phanav chi akha, si te kerel buchi o Sunto Duho le Devlesko pe tu. Aleluya. Ai janes so phenel e vorba le Devleski, akatse getov? Ke kana nerisardia o David, aleluya, boldia palpale pacha ando them. Kana nerisardia o David, boldia palpale pacha ando them. Kotse kai sas dar, kotse kai nas pacha, kotse kai chi mai sovenas, kotse kai truno sas lenge sogodi djela, kana nerisardia o David, boldia palpale pacha ando them, ando foro. Aleluya. Kamav te phenav tuke vareso, kana o Kristo nerisardia po trushul pe Golgota, andia amenge o shalom pesko. Aleluya. Varekon te resuvil, varekon te vazdel pesko vast, andia tuke o shalom, andia tuke e pacha ane chi familia, e pacha ane cho ilo, e pacha ane cho gindo, akana ando anav le Kristosko, boldel e pacha le Devleski, boldel palpale ando them, avel palpale ando them ando anav le Kristosko, ke kotse kai nerisardia ek David, kotse kai nerisardia ek Kristo, boldel palpale e pacha ando them, ando anav le Kristosko, te boldel palpale o shalom mashkar chi familia. Te boldel palpale o shalom ane cho kher. Muro phral, muri phe, te boldel palpale e pacha ane chi lindri. Vazdin ta cho vast, tu muro phral kai dikhes ma po Facebook, muri phe, katar godi san, ker kado pachamos ando anav le Kristosko. Akharav e pacha te boldel ka chi lindri. Akharav chi pacha te boldel mashkar tu ai che shave, mashkar tu ai cho rom, muro phral, mashkar tu ai chi juvli, ando anav le Kristosko. Te avel pacha ane cho foro, pacha ane cho them. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amaro Del, amaro Rai, nai si sar aske, Raia, anda kadia vorba. Nais saras ke, Devla, anda cho Duho. Nais saras ke, Devla, ke sichardian ame, vazdian ame, Devla, ai e pachas, Devla, ke san amensa, ai chi mekes ame, ai kon godi ashundia kada vorba, Devla, vazde lengo pachamos, baria lengo pachamos, ando anav le Kristosko, aleluya, ai ajes muro plan, muri pe akarav tu, te kames ando pachamos, te jas karing cho problemo, ai te penes leske stop, ma nai so aves mande kere, chi mai mekav tuke tsan ande muro ker, chi mai mekav tuke vurma ande muro ker, jatar ando anav le Kristosko, peravav tu ando anav le Kristosko, ai shinav cho shoro ando anav le Kristosko. Ai te boldel palpale pacha ande muro ker, ande muri familia, ando anav le Kristosko, ai savore penas: Amen, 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 amen. Aleluya. Amen. Amen, aleluya, Lola, jang le luvudimasa. Amen. Amen, luvudisaras le Devles. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Aleluya. Oh, aleluya. Le tuke zor, Švedo, ando anav le Kristosko. Ai ja karing cho Goliat, ja karing kodo so daravel tu ando anav le Kristosko. Ai pen: Vushtiav ande zor le Devleski, aleluya. Ande chiro anav, aleluya. Svakolanco vo pere, ande chiro anav, svakolanco vo pere, ande chiro anav, svako zilo vo pere, ande chiro anav, svakolanco vo pere, ande chiro anav, svako zilo vo pere, ande chiro anav, svakolanco vo pere, ande chiro anav, svako zilo vo pere, ande chiro anav. Vushti ando anav le Kristosko, aleluya. Vushti ai pen: Devla, ande chiro anav, svako zilo vo pere, ande chiro anav, svakolanco vo pere. O, musai te pere, musai te pere, musai te pere. Musai te pere, musai te pere, musai te pere. Ande chiro anav, svako zilo vo pere, ande chiro anav, svakolanco vo pere. Aleluya. Vazde cho vas kon sekase. Aleluya. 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 Luvudisar, luvudisar. Aleluya. Mek ande cho ker te avel e prezența le Devleski. Aleluya. Akar le Devles te lel pesko tsan. Aleluya. Aleluya. Vazde le Devles. Vazde le Kristos. Mek te lel pesko tsan akana. Vazde les ande cho ker. sa le servitorole, ando anav le Hristos. Te anzaras amare vas, te rudis ame anda them, ando anav le Hristos. Iria mama magaras, o dušmano daral katar ek manuš kaj rudžil. O dušmano daral katar ek manuš kaj pačal. Aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya. O dušmano si kaj daral katar e khangeri. Numa trubul e khangeri, ašun savo si ko than. Pel čhangende, kal pure le Hristoske, aleluya. Kothe si o than la khangereako. Iria magaraso. Iria magaraso. Aleluya. Me pačav ando Del. Me pačav ando Del. Ai vo marel pe anda ma. Marel pe anda ma. Me pačav ando Del. Me vustiv ando Del. Vo marel pe anda ma. Vo marel pe anda ma. Me pačav ando Del. Me pačav ando Del. Vo marel pe anda ma. Anda ma. Marel pe anda ma. Kana me tute les anda Del, uštel o Del, Psalmo 68. Vazde čo vas, vazde čo vas. Kana o Del uštel, leske dušmaja našen ai rispin. Kiria bagara soro dobro, soro dobro se. Apo Devla vušči, apo Devla vušči, apo Devla vušči, apo Devla le čo than. Ajdi, vazdino si o Del, vazdino si o Del, vazdino si o Del, vazdino si o Del, vazdino ande mulo kher, o Del si vazdino, o Del si o vazdino, ai čingar voi perel, ai holi voi perel, mulo Del si o vazdino, ida bagaraso, mulo Del si o vazdino, ai nasvalimos vo perel, nasvalimos vo perel, nasvalimos vo perel, ai bringa voi perel, svako dar te žal tar, svako dar te perel, mulo Del si o vazdino, aleluya, mulo Rai si o vazdino, o Kristo ne risavlja, ai o Kristo ne risavlja. Akharav svako Goliat te žal tar ando anav le Kristosko, te perel ando anav le Kristosko, ando anav le Kristosko, Jesus. Aleluya, aleluya. Ai kana ne risavlja o David, boldja palpale pača ando them, servitorole, pastorole, kaj sam amen vazdas amare vas. Te san anda Švedo, te san anda Belgika, te san anda Italia, anda Špania, anda Njamso, vazde če vas, servitoro, pastor. Te boldel pe pača ande mulo them. Te boldel e pača. Te boldel čo šalom. Ando šalom si sastimos. Ando šalom si svincumos. Ando šalom si jerdimos. Ando šalom si kamimos. Ando šalom si skepimos. Ando šalom si jerdimos. Ando šalom si ravda. Ando šalom si pača. Mangav či pača te avel. Mangav či pača te avel. Te pherel mukhe, te shordol pe mukhe, mangav chi pacha te avel, mangav chi pacha te avel. Ai te pherel mukhe, ai te pherel mukhe. Aleluya. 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 Mangav chi pacha te avel, mangav o shalom te avel, te pherel svako zido akana. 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 Aleluya. Kon del duma pe shi bhaven, das duma pe shi bhaven, mek kas kacha vremea ka Del. De kacha vremea ka Del. Kaneste trubula phen: Devla, mangav iertimos. Devla, mangav iertimos. Te luvav andra tu, ai mangav tutar iertimos. Robus ma, muro Del, robus ma, muro Del, mangav iertimos, mangav shutimos. Robus ma, muro Del, robus ma, muro Del. Ai phenas kadea: Zor anda cheri me mangav. Zor anda cheri tanara. Sar avel pe ma, sar avel pe ma, me alarav le Devles. Zor anda cheri me mangav. Zor anda cheri tanara. Sar avel pe ma, sar avel pe ma, me alarav le Devles. Aleluya. Mek data vaz le chovas. Zor anda cheri me mangav. Zor anda cheri tanara. Sar avel pe ma, sar avel pe ma, me alarav le Devles. Mekav jekh do 5 minuto ando anav le Kristos. Te boldel e pacha le Devleski pe tute, muro phral, muri phen. Žaltar o tumano. Žaltar o stromo ando anav le Kristos. Svako barval, svako briši. Žaltar. Žanes so vušťel pe tute, vazde čo vast. O kham čačimasko. E vremea pačal. Ames le Devleski khandiri. Phen tu švedo. O Del dja ame zor te niris, o Del trajas pesko Svinto Duho, te anglel amen ande sa o čačimos. Mai daras? O terdja amare jakha te prindžaras konca. Ame kaj trailo Kristo ande ame. Ai phen les. Amen. Yes. Mai zurales sam san o dušmano. Ande amende trailo Kristo, aleluya. Ame leski khangeri žas angle. Amen. Mai zurales sam san o dušmano. Ke ande amende trailo Kristo. Ame leski khangeri žas angle. Anagori. Ame le Devleski khangeri. O Del dja ame zor te niris, o Del traja, či mai daras, pesko Svinto Duho, Leski khangeri chi mai daras. Amen. Tu san kava, tu san. Mai zurales sam san o dušmano, ke anda amende trail o Kristo. Ame leski khangeri žas angle. Ame žas angle. Aleluya, aleluya. Amen, amen, amen. Amen. Sfintsol tumen o Del. Aleluya, aleluya. Zbadam, ačhardam i zor le Devleski, Lola. Alardam i zor, o kamnimo le Devlesko, ai džanav te si les ek baro plano, si les ek baro, andan i modela, andan o sekreto, te niris karing o dušmano, na te, janeso, avla mange ek gindo, kana o Jesus avilo te rudžil kaj ek rakloro sar les pherdo čhore duhuri. Ai le disipuri chi džangle te rudžin. Ai la o šavo žuvindo le Devlesko, ai phenda ek vorba kote, kaj getola ano divano, te na mai boldel palpale. O modelo si kana rudžis te niris. Kaj andan o modelo so godi si te nirinas ando anav le Jesusosko. Ai pačav ame kaj sam andre, vi ando live, vi ando Facebook, te avas kadaja sar phenda o Lola, te avas sar o David, te na mukel ek semno, te na mukel ek puri, numa te nirinas ando anav le Jesusosko, te na mai mukas i prunčiala le dušmanos, ek baro sekreto dan, Lola. Me phenav tuke ek baro divano andan, te na mukas puri, te na mukas te žal, te šinas, te tardžaras ando anav le Devlesko, kamav te phenav tuke varso, vi po Facebook, vi po live. Džanes, Lola, džanes varso, so but dušmano la pe ki aktualitet, dikhlam ai ame dam pogor ande gada vreme. Ande gada vreme dam pogor so si ole dušmanos ek bari zor. Ai goda kamas te ličaras ando anav le Devlesko. Džanes so si godo. Sar dam me pogor adjesta do, varkana mai anglal o korona. Mai anglal o korona sanas busy, sanas upptagen, sanas kote, sas tu vreme, nas tu vreme te rudžis, nas tu vreme te lugudis, nas tu vreme te džas ka khangeri, ave sas kaj khangeri, kana vorta getol, vi kana džalta, adjes ma nai vreme. Adjes da tut o Del te des vreme ka Del. Adjes da tut o Del vreme te des o tajmo te lugudis o anav le Devlesko. Ai džanes so dem pogor. Vi ande gada vreme nai le manušunen vreme te den lugudin le Devles. Vi ande gada vreme kaj nai le vreme, 12 časuri free le ando džes. Nai le buči, nai le khanči, nai gav. Ai sa gada nai vreme te lugudin o anav le Devlesko. Sa gada nai vreme te den gloria le Devles. Sa gada nai vreme te den andre po Zoom. Sa gada nai le vreme te den andre po Facebook. Numa adjes kamav te rudživ pe gado punkto, te žaltar ando anav le Devlesko, te hasev ola, te mudar bol ka čadžela, te des či vreme ka Del. Kamav te phenav tuke švedicka, skapa tid, der tuke vreme, de te vreme ka Del, ai lugudi o anav le Devlesko, ando garado niris. Aleluya. Sar andam gado divano, 15 šon andam gado divano, Lola. Te avas ando garado, te avas ketani, ketani zurale, ketani kaj maras amen. Džanes, naštis te jas bi le plumbenca, naštis te jas te mares tu. Džanes, i čači ketana, Lola. Vi te si o manuš dukhado. Vi te o manuš si phago pungo, vi te si o manuš dukhado pel vas. Sa gada rudžil, sa gada lugudil o anav le Devlesko. Ai tu andan, Lola, Del te sunčol tu čo minister, čo programo, so godi keres, tu ani čo kher, ani či familia, če dadesa, andan ek sekreto, te mudaras le dušmanos, te ličaras le dušmanos, te na avel leske zor, te na avel khanči anda anav le Jesusosko. Ai kamlemas ande ek than, tu kai san po Facebook, šaj ramos anava kon si nasvalo, kon si brigume, kon si ando koronavirus, džanav but džene ando Stokholmo, ašundem vi ando Norvego, ašundam but andel foruri ando namso, kamlemas vi ame ande ek than le pastoronsa, vi o Lole amensa rudžil pe akana. Amen. David, Gino, te si ažutin man, te si te dikhen le anava kon si, ai kaste si korona, te rudžis amen, ai anda anav le Jesusosko. Amen. Aleluia, luvudime te avel čo anav, luvudime, de či vremea ka Del, de čo thaimo, skapa tid, aleluia. Te si te nai tu vremea, si, ker tuke vremea, te luvudi o anav le Devlesko. Eketana, eketana čači. Lole, eketana čači, kana jal marel pe, vo dikhel pe zuralo, vo dikhel pe baro, eketana ka jal marel pe, vo či dikhel pe cinovo, sar phendan, či dikhel pe vo cinovo, vo dikhel pe baro, leske gada, leske instrumentul, leske dželi ka vo phiravel, vo dikhel pe baro, a kana del andre ando them, vo či jal korkoro, Lole. Vo jal mekotim, vo jal kontra, vo jal peke kompaniasa, ai niril le dušmanos, aleluia. Ame sam ande ek than akana, te rudžis amen kon o kontra o korona, kon o kontra o nasvalimos, kon godi si nasvalo, kon godi si ramon tumare anava, ai ame rudžis amen akana. Te me pačas, ando zor si rudžimos, ando rudžimos si zor, autoritet si, aleluia. Gino, te si te dikhlan anava, David, ai nakhel amaro phral o Lole, ai rudžil. Amen. Lole, te rudžis tu anda Tomi, Anna Bošon, o Jono, o Bogaj, Maček, o Luciana Ribana anda Norvego, ai te rudžis tu vi anda amari phei Rupa, ai anda Lenka ramol pe kate, pherdo anava si, Lole. Ai ando amaro kako Anton o phuro, nasvalo lo, čoro nasvalimos si. Rudžis amen. Rudžis amen akana, žutin ma ferdi pe le anava, ke či kamas te bistras khanikas, ai mangas iertimos te si ke amurem či andam ek, numa dikhas akana sa le phral, sa le pheia, kon godi mangea, ai kelas kado rudžimos, me pačav savore ande ek than. Amen. Amen, aleluia. Muro phral, muri phei, te si ke tu san kodo manuš kai ramosardan čo anav, ai tala ke san tu jekh niamo paše kai ramosardan jekh anav manušesko. Mangav akana ando anav le Kristosko. Thama tusa, me našti kerav khanči, me thama tusa, mure phralenca, servitoronca, ande ek pačamos. Me thama tusa pel čhangende, ando rudžimos. Ira bashire babai. Te mangav katar o Del o žuvindo, ai tusa mangav tutar ando anav le Kristosko, na ginisar ke kana me phenava, na, kana me ai tu pačasa, kana me ai tu aresela amaro glaso ka Del o žuvindo, boldel o Del peske akha pe ame. Mangav tu ando anav le Kristosko, khonik či rudžila mai mišto sar tu, ta familiake. Numa me tusa sim ande ek than. Aven, mangas rudžimos ando anav le Kristosko. Ai vazde čo vas sar te prezentis če manušes, vaj ke te prezentis tu tut, muro phral, muri phei, tala ke tu ramosardan čo anav. Ai phenav kadea. Si tu ek Del baro, si tu ek Del žuvindo. Kai bušol o Kristo. Aleluia, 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 aleluia. O Del te skepil le Židovon trada ekhe Moizos. Te skepil le Židovon katar le Filisteja tradal le Davidos. Numa ašun so phenav tuke. Ma te skepil tut ai man, o Del tradia peske šaves o Kristos. Akate kamav te phenav tuke ke nai ke ferdi skepisarde amen, ke ane kodo skepimos si ame vi o sastimos. Ane kodo me deklariv so kerdia o Jezus po to šur, so kerdia muro skepitoro kai avilo pala mande. Aleluia, šordilo lesko rat, mangav katar le servitoria te vazdas amaro vast, ai te phenas ke e promesa si kača, ke ane l reni le Kristoske ame sam saste. O Del tradia amenge le Kristos, te skepil ame, te sastiarel ame, ane kodo ane lesko anav, aleluia, pačas ame ane l reni le Kristoske, ai pačas so či kerel ek doktoro, so naštil manuš. O Devla sai keres. Akana te sastion manuš, anda dukh šereski, anda dukh dumengi, anda dukh ano anav le Kristosko bibriško, vai ke pumore, vai ke ano anav le Kristoske bukenge buča, te phurden ando anav le Kristosko. Ai te žal tar svako dukh, svako armai, svako buči, svako gripa, svako fievra, ando anav le Kristosko. Rudži ma ano pačamos, me pačav ke si ma ek Del žuvindo. Ai muro pačamos, phenel e vorba le Devleski ke boldel les mange o Del pe počin le sastimaski. Ando anav le Kristosko. Ai savore phenas: Amen. Amen. Haleluya. Sa kadala anava kai phendam, Devla. Vi rudžisavas vi anda vošo karmina, šundam vi leste si korona, te avel o rat le Kristosko vušarodo ande lesko kher, ai kon godi si anda amaro foro, ando Norvego, o Göteborg, kai godi si rom, te aven saste ando anav le Jesusosko. E inker amare themes, inker la Skandinavia ande če vast, Devla muro Del, ando anav le Jesusosko. Me phenav gade, lole, kai san, žanes, me či phenav me, ame sa o ekipo phenas kamas tut. Sunčol tu o Del, če familia, kai avilan ane gado programo, ame dikhlam ek radimos, ek veso, ai me radime sim ande gado programo, si pa rudžimos, andam po rudžimos, dikhlam to semno le Devlesko si kerel buči, ando anav le Jesusosko, kai rudžis amen, kai maras amen, gado si e modela kai andan, me phenav tuke ke ma ek data na ferdi me, sa o ekipo naisinas tuke, avel o vast e Devlesko sunčime pe tute, ai me phenav gada vi welcome san, mai angle, mai kerasa mai angle, te aves, te anes amenge vorba, vi te maladuvas, ande kaver, kana avela e vremea te žal ta te maladuvas, ande ek than te das buka, te luvdis amare Devles, ande ek than. Haleluya. Me phenav pe parta, pe muri, me sim gata, ai te si varkon ke kamel te phenel varso, ai te si te niči, tunči avel amaro phral o Žora, te naisil anda mete, ai naisil anda gado programo, so nakhlam gado časo. Amen. E pača e Devleski, phralale. Kamos te šutas mange o Del po ilo te rudžis ame anda narkomanura, kai si pe draba, te kai si but čilo nakhen, te but asva nakhen kola, phral. Kote vongindin te rakhen pengi pača, te či rakhen la kote, trubun te roden te rakhen e Kristos, kote birin te rakhen pengi pača. Te kamlemas, Daniel phrala, te rudžis tu anda narkomanura, te biril te šunel o Del. Amen. Baro rudžimos si. Amen. Anda kamlemas te rudžis tu, anda kola phral te pheja. Aven rudžis ame. Aven, pastor, servitorul, vazdas amari vast. Ke gado baro rudžimos si. E gado jekh anda baro phanglimos si. Father Devla, vas angla tute, Devla. Sar amaro phral o Bebe mangla rudžimos, te rudžis kono kontra gado drab, gado narkotika, Devla muro Del, kai phandel le romen, kai phandel ai nasvarel le, Devla, nasvarel lenge anima, nasvarel lengo duho, akana, anda anav le Jesusosko, šinas akana svako problemo, svako nekazo kai čhirdel le ka drab, svako nekazo kai anel le ka drab, akana raduisavo lengo ilo, tho lengi pača, tho lengi shalom ando lengi ilo, Devla muro Del, ai te roden čači pača, te roden čačo leko, te rode chacho shalom ande pengo elo, ande pengi familiako, Devla. Rudji ma vi pe murš, pe juvli, Devla, pe lengo traio, Devla, te na roden kade buchi, te na roden o dram, te roden o skipitori. Te amende si skipitori kai skipil amen, Devla, kai del traio, Devla, muro Del. Ai me pachav, savore sam kate d'akordo ando anav le Jesusosko. Amen. Amen. Zoran, amen. Amen. Aleluia. Barel lache amaro Del. Ai te chimasa pacha ke adjes sirbunsalas o Del zurales pa amaro phral, o Lola, ai me mangav te rudji ma vi e vorba adjes so sas phendi. Na fer ande kado momento te varikai ashundan la, raduisailan. Me kamav adjes te rudji ma tumensa savore kon san po live, po Facebook, kate amensa po Zoom. Sa chimasa e vorba te na del tume pacha. Fer sa chimasa e vorba, o Sunto Duho te mishtil ande tumaro traio. Vi tehara te den tume gindo pa late. Vi tehara te kerel buchi. Ai pe angle te kerel buchi, ai te dichol e fruta e vorbako ande sako ekhesko traio. Aleluia. Vader vor nais tuke, muro Del, muro. Nais tuke te si tuke anda cho narodo. Nais tuke, muro Del, te ande kadi vrama des chi servitoron, Raia, servulis tu pa lenge traiora, muro Del. Nais tuke anda e rema vorba, Raia Devla. E vorba kai libiri, kai skipi, kai del traio, e vorba e makli, kai adjes sas phendi pa cho servitoro o Lola, muro Del. Nais tuke kai servulisailan pa lesko traio. Nais tuke kai servulisailan pa leste, muro Del, muro, ai dan les rema vorba, muro Del, che narodoske. Ai me mangav, muro Del, te sako jekh kai ashundas chi vorba te lel la ande pesko traio, muro Del. Chi vorba te avel e sumunca kai del ande lashi phuv. Ai mangav adjes e vorba kai sas phendi te barol ande sako ekhesko traio, te del dura andre ande lashi phuv, ai te barol 30-val, 60, ai 100-var, muro Del, muro Rai, te barol chi vorba ande sako ekhesko traio. Na fer ande kado momento, men katar kado momento kai sas chi vorba phendi, ai ame primisardam la. Sunto Duho, mangav tu, na de ame pacha. Pominin amenge vorba. Na feri te ashundam la kanak, me te trais la, te pachas la, muro Del, muro Rai. Te jas angle, te paruvel amare traiura, muro Del, muro Rai. Te phagel ame, te formuli ame, muro Del. Te jal tare dar, te jal tare foli, te jal tare problemura, in Jesu Christi mächtigen Namen. Kado rudji ma pe sa e phral, pe sa e phia, pe sa e familia, te jal tar kodo nasvalipe in Jesu Namen. O, haleluia, nais tuke, Raia. Nais tuke te san amensa. Nais tuke anda sako phral, anda sako phei. Nais tuke anda e välsignad-möte. Nais tuke, muro Del, muro Rai, te ande kadi rat shindjile lantsura, pharadjile falura, muro Del, muro Rai, nais tuke, Raia Devla. Te adjes libirisardan, skepisardan, dan traio, muro Del, muro Rai. Nais tuke, Raia. Nais tuke anda sa, muro Del, te dan maškar amende. Sa e aera, e gloria jal e Dadeske. Sa e aera, e gloria jal e Shaveske. Ai sa e aera, e gloria jal e Suntone Duhoske. In Jesu Christi mächtigen Namen. Ai phenas savori: Amen. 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 Me phenas tumenge Facebook, suntsol t'o Del tumare rat. Shalom, pacha.